Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Mari kita lanjutkan kajian kita kitab Al-Insaf fi bayani asbabil ikhtilaf. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa ila murabbi arwahina Syekh Suyuti Abdul Qadir wa usulihi wa furu'ihi wa masyayikhina wa muallimina wa ikhwanina al-ahya'i minhum wal amwat lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Fangqada asyruhul karim. Fangqada mongko rampung selesai asyruhu apa masane Nabi al-karimu kang mulia. Wahum khali utawi sahabat iku ala dzalika ing atase mengkono kembalinya ke ing atase mengkono depan kemarin wabil jumlah fadilan adatuhul karimah faru'akul khabin ma yasalu min ibadati wa fatawaqti fahafiduha wa aqaluha wa arafa likulli syai'in wajhan. Jadi fidzalika ing dalem mengkono al-hifd wal aql wal ma'rifah. Tsumma kemudian innahum sak temene sahabat tafarraqu iku padha prenca-prenca sapa sahabat fil biladi ing dalem pira-pira negeri. Masa Nabi selesai, para sahabat seperti sedia kala ya menerima dari Rasul langsung dan lain sebagainya, sebagaimana disebutkan dulu ya, mereka mendengar, mereka patuh, mereka lakukan, mereka menjaga apa yang diterima langsung dari Rasul. Kemudian tibalah kalau dalam jagat persilatan itu mulai pengembaraan ya. Jadi turun gunung ini. Sahabat ini sudah mulai turun gunung. Nah, ketika turun gunung inilah ilmu-ilmu yang didapat dari gurunya kadang berbeda di tengah-tengah dunia kangau gitu ya, dunia kangau, dunia persilatan, sehingga mereka kadang banyak menemui persoalan-persoalan sehingga mau tidak mau ilmu yang mereka dapat ini dikembangkan, kadang dimodifikasi sehingga bisa menjawab tantangan zaman. Biasanya kalau dalam cerita-cerita silat itu kalau mereka sudah keteter, tidak mampu, kadang balik lagi ke gunung karena gurunya mungkin ada yang masih hidup, minta tambahan ilmu. Tapi ini sayang, sahabat sudah berpencar ke berbagai negeri, ke berbagai wilayah ketika Rasulullah sudah wafat. Wasara kullu wahidin muqtadan nahiyatan minan muqtadan nahiyatin minan nawahi. Wasara lan dadi sapa kullu wahidin saben-saben siji muqtadan nahiyatin iku sosok yang diikuti di sejumlah tempat
arah minan nawahi saking piro-piro perjajahan. Jadi mereka masing-masing menjadi tokoh, menjadi orang yang diikuti di 8 penjuru mata angin. Ya, mereka menjadi orang-orang yang diikuti. Pakasurat mongko akeh. Nah, ini kemudian al-waqai'u apa piro-piro peristiwa, kejadian. Wadarat lan berputar al-masailu apa piro-piro masalah. Ketika para sahabat kemudian berkelana, berpencar ke berbagai wilayah, mereka menjadi panutan di setiap tempat, di setiap daerah. Disitulah kenyataan membuktikan banyak permasalahan, banyak waqi'iyah, fenomena-fenomena yang muncul. Taftu fiha mongko padha njaluk fatwa sapa kaum fiha ing dalem waqa'i lan masail. Fa ajaba mongko jawab kullu wahidin sapa saben-saben suwiji hasba ma hafidhu kelawan miturut perkara hafidho apal atau menjaga sapa kullu wahid hu ing ma awis tambato utawa istimbat sapa kullu wahid hu ing ma. Ini wa illam yajid fima hafidhahu, artinya illam yajid fima hafidhahu, lamun ora menemukan sapa kullu wahid fima ing dalem perkara hafidhong apal sapa kullu wahid hu ing ma. Ketika mereka disodori persoalan-persoalan inilah, ini masih periode para sahabat, mereka kemudian menjawab berdasarkan apa yang dulu diterima dari Kanjeng Nabi. Atau mereka istimbat. Istimbat itu sudah mulai menggunakan penggalian hukum, sudah mulai menggunakan ijtihad ketika mereka tidak menemukan persis secara tepat, secara secara sama persoalan-persoalan yang terjadi. Jadi mereka ini sudah beristihad. Awis tambatahu ma yasluhu lil jawab ijtahada bi ra'yi. Wa illam yajid fi ma hafidahu, itu ya berarti. Wa illam yajid lan lamun ora nemu sapa kullu wahid fi ma ing dalem perkara hafidahu apal sapa kullu wahid ing ma awis tambatahu utawa istimbat hukum dengan kias dan lain sebagainya sapa kullu wahid ing ma ora menemu ma ing jawaban utawa ma yasluhu pantes apa malil jawabi kanggo jawab ijtahada mongko ijtihad sapa kullu wahid bi ra'yihi kelawan pendapate kullu wahid. Jadi mereka kemudian beristihad. Wa arafal illatal lati adara Rasulullah alaihal hukma fi mansusatihi fataradal hukma haitsuma wajadaha la muwafaqati gharadihi fa inda dzalika waqa al ikhtilafu bainahum ala durubin. Jadi ketika persoalan itu tidak ditemukan pada masa Nabi, mereka kemudian beristihad. Wa arofalan mengenalkan sapa kullu wahid al ilata ing ilat alasan alati rupane ilat adharo menggunakan Rasulullah sinten Kanjeng Rasul alaiha ing atase lati al hukma ing hukum fi mansusatihi ing dalem pira-pira nas utawa dasar-dasar hukum. Disinilah kemudian mereka sudah mulai berpikir tentang apa alasan dulu Nabi memutuskan suatu perkara ini. Ya, kemudian
mulai apa hikmahnya, apa ilatnya, kemudian memulai mengadakan penelitian atau ijtihad, kemudian memutuskan. Fataradal hukma, mongko melakukan nglakokake sapa kullu wahid al hukma ing hukum haitsuma wajadaha la ya'lu juhdan, di mana ing dalem sekirane nemu sapa kullu wahid ha ing mansusot la ya'lu ora melampaui sapa kullu wahid juhdan kelawan temenanan fi muwafaqati gharadihi ing dalem nyocoki tujuane Kanjeng Nabi. Jadi mereka berusaha sekuat mungkin berijtihad untuk paling tidak semangatnya, ilatnya, tujuannya ini sama dengan yang dulu disampaikan oleh Kanjeng Nabi. Nah, dari sinilah maka tidak bisa tidak terhindarkan pasti akan terjadi banyak perbedaan. Fa in dzalika waqa'al ikhtilafu bainahum, fa in dzalika mongko nalikane mengkono waqa'a mongko terjadi al ikhtilafu apa perbedaan bainahum ing dalem antarane sahabat ala durubin ing atase pira-pira macam. Ketika para sahabat memutuskan sesuatu yang baru, ini pasti mereka tidak bisa tidak akan ada beberapa macam ya yang menimpa mereka. Satu apa? Minha anna sahabiyan sami'a hukman fi qadiyatin au fatwa walam yasma'hul akharu fajtahada bi ra'yihi fi dzalika. Yang pertama, kemungkinan yang pertama, minha iku setengah sangking durub anna sahabian utawi sak temene sahabi, seorang sahabat, jamaknya sahabah itu sahabi. Sami'a hukman iku mendengar sapa sahabi hukman ing suatu hukum fi qadiyatin ing dalem suatu masalah au fatwa utawa fatwa walam yasma'hu hale ora mendengar hu ing hukman al akharu sapa wong liya. Jadi bisa jadi ada seorang sahabat itu mendengar sebuah hukum disampaikan Rasul, tetapi sebagian ada yang tidak mendengar. Dalam kasus ini bagaimana? Fastahada bi ra'yihi mongko ijtihad sapa wong lam yasma'u mau bi ra'yihi kelawan pendapate fi dzalika ing dalem mengkono hukum. Nah, dalam kasus ini ketika sebagian sahabat ada yang tahu hukum yang pernah disampaikan Nabi, sebagian yang lain tidak tahu, kemudian yang tidak tahu ini kemudian beristihad, ini pasti akan terjadi beberapa kemungkinan. Wa dzalan utawi iki ku ala wujuhin ing atase pira-pira wajah. Satu akad dua utawi salah suwijine wajah an yaqa'a ijtihaduhu muwafiqal hadisi an yaqa'a yento terjadi ijtihadu apa ijtihate al akhir mau muwafiqal hadis ing nyocoki hadis. Kemungkinan ijtihadnya itu sama sesuai dengan hadis Nabi. Contoh, misaluhu tai contone ma iku hadis ruang riwayatake hu ing ma an-Nasa'i sapa Imam Nasa'i wa ghairuhu lan liyane Imam Nasa'i Ibnu Mas'udin saat temene Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu suila iku pernah ditakoni sapa Ibnu Mas'ud animraatin saking wong wadon mata kang mati anha saking imroah zaujuha sapa suamine imroah.
sayange ketika meninggal walam yafrid kali durung menentukan sapa zaud laha, maksudnya menentukan mahar sapa zaud laha maring mar'ah. Nah, ini kasus yang pertama menimpa seorang sahabat bernama Ibnu Mas'ud. Beliau ditanya, wahai sahabat, ini ada masalah. Ada seorang perempuan itu suaminya meninggal. Nah, terus masalahnya apa? Suaminya itu ketika menikahi perempuan itu belum memberikan mahar. Maharnya belum disebut. Jadi dulu nikahnya, terima nikahnya sah, itu maharnya nanti ya, belakangan. Tidak disebut mahar. Kari-kari meninggal. Iki gimana ini ya? Fakola, nah ini jawaban jujur Ibnu Mas'ud. Fakola mau ngendika sapa Ibnu Mas'ud, lam ara Rasulullah yaqdi fi dzalika. Lam ara ora pirsa ingsun, artinya tidak tahu Rasulullah ing Kanjeng Rasul iku yaqdi memutus sapa Kanjeng Rasul fi dzalika ing dalem mengkono. Wah, iki tiwasan iki. Iki baru babak pertama Ibnu Mas'ud sudah ibaratnya ada persoalan masyarakat terus bingung. Wah iya ya, piye iki? Sak ngertiku Kanjeng Nabi ora tau mutus ngono re. Ono wong mati, mahare urung ditentokno, bojone lanang mati, piye iki? Faktalafu alaihi syahron. Sampai ini. Faktalafu mongko padha padudon ngono sapa kaum ya alaihi ing atase hukum syahron kelawan sesasi. Jadi para sahabat sendiri iki do bingung, berbeda pendapat. Piye iku? Wah yo, macam-macam mungkin pendapatnya. Sampai sesasi udah rampung. Ini lama ini. Jadi kadang itu masyarakat itu njaluk jawaban sak nalika. Wis njaluk jawaban sak nalika kudune jawabane sesuai karepe. Nah ora sesuai karepe ku ngalih kiai liyane. Pripun iki mboten angsal iki. Wah, kok angsal iki paduske dalile iki. Kotoke kiai kok penceng ya, nggih pun iki ternuwun lho niku ngalih kiai liya. Sing oleh. Iki sampai 1 bulan ini belum dapat jawaban ini ya. Faktalafu alaihi syahron. Wa alahu lalan podo alahu ya. Terus menerus wa asarru. Apa sapa pira-pira sahabat iki ya. Jadi padudon berbeda pendapat wa alahu dan ya terus selama 1 bulan piye? Piye ya? Akhirnya fajtahada bi ra'yihi, fajtahada mongko ijtihad terus tak timbang-timbang, tak hitung-hitung, tak pikir-pikir, mongko ijtihad sapa Ibnu Mas'ud bi ra'yihi kelawan pendapate Ibnu Mas'ud. Terus masyarakat terus bingung piye iki, akhirnya diputuskan berdasarkan ijtihadku ini wa qadalan mutus sapa Ibnu Mas'ud bi annalaha mahrunisa'iha, bi annalaha kelawan sak temene bi annalaha kelawan sak temene iku keduwe imro'ah mahrunisa'iha mahare pira-pira wadone imro'ah lawaksa ora luweh ya, wala satata lan ora kurang, wa alaiha lan iku ing atase imro'ah al iddatu utawi iddah, wala lan iku keduwe imro'ah al mirasu utawi entuk warisan. Keputusane wong wedok iku entuk mahar sing padha karo mahar sing pernah diterima oleh perempuan-perempuan di sekitarnya, mungkin saudara-saudaranya, tonggo-tonggone, lingkungane dan lain sebagainya. Umume mahar neng kono piro, berarti untuk mahar itu. Di samping itu kemudian ia juga wajib menjalani
iddah masa berkabung, juga ia nanti mendapatkan warisan. Nah ini setelah 1 bulan, ya bayangkan ini Ibnu Mas'ud itu baru mempunyai jawaban ini. Lu delalah lo, bareng wis ijtihad tenanan, lek mikir digathuk-gathukno ya berdasarkan ya nur ilahi, berdasarkan kasaf juga tentunya ya, karena ini para sahabat berdasarkan istikharah dan lain sebagainya minta petunjuk kepada Allah, wis diputusno. Lho ngene iku delalah iku lho, bareng wis mutus iku ana sing muni ngene. Faqala Ma'qil bin Yasar, mongko ngendika sapa Ma'qil bin Yasar. Lek muni piye? Fasahada, mongko bersaksi sapa Ma'qil bi anau kelawan sak temene Kanjeng Nabi qada iku pernah mutus sapa Kanjeng Nabi bimisli dzalika kelawan sepadane mengkono ijtihate Ibnu Mas'ud fimraatin ing dalem salah satu istri minhum saking kaubilae Ma'qil bin Yasar utawa kaume Ma'qil bin Yasar. Bareng wis diputus iku ana sahabat liya jenenge Ma'qil bin Yasar. Wih, Pak Ibnu Mas'ud, persis Kanjeng Nabi tahu iku lho. Ayo ngono asik ngenteni sesasi kowe ra kondo lho, aku lagi teko deh. Persis iku anjing ngono, aku tahu mbiyen ning daerahku wonten niku wong wedok sing lanang meninggal belum menentukan mahar, diputus langsung karo Kanjeng Nabi. Putusane piye? Persis. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Belum ngono sampai sesasi ya Allah. Iki kadang sama persis dengan mereka beristihad dan ternyata sama. Bareng ngono fafariha mongko bunga bidzalika kelawan mengkono qaulu Ma'qil bin Yasar sapa Ibnu Mas'ud farhatan kelawan bungah temenan lam yafraq kang durung tau bungah sapa Ibnu Mas'ud mislaha kelawan sepadane farhah qattu babar pisan ba'dal islami sak badane masuk Islam. Lek bungah maca hamdalah ya Allah ya. Ngene sesasi lek mutek. Bungah Ibnu Mas'ud iku ora karu-karuan karena iso menentukan istihad delalah cocok karo apa yang diputus Kanjeng Nabi. Padahal Ibnu Mas'ud memang benar-benar tidak pernah tahu karena beliau tadi disebutkan kadang sebagian sahabat tahu, sebagian tidak tahu. Setelah 1 bulan diputus, lho iso Ma'qil bin Yasir iku mara teko pas temenan cocok lho. Kok ngono? Tahu Kanjeng Nabi. Ngono ra kondo ndek-ndek Kang ya. Itu sampai ekspresi kegembiraan Ibnu Mas'ud itu ya tertulis dalam sejarah seperti itu. Luar biasa itu. Tuh yang pertama. Wasaniha lan utawi kaping pindhone wasaniha lan utawi kaping pindhone yang kedua, tadi yang pertama, kemungkinan yang pertama ya. Ini kemudian kemungkinan yang kedua. Wasaniha lan utawi kaping pindhone apa hae mau? Wujuh ya, nanti ada 2 wujuh, wajah ya. An yakoa iku yento terjadi bainahuma antarane karone al munadharatu monggo guys munadharatu apa perdebatan ya, perdebatan. Jadi bisa jadi yang kedua itu ada diskusi, ada perdebatan antara 2 orang sahabat. Wa yadharu lan jelas al hadisu apa hadis bil wajhi kelawan wajah, kelawan arah alladzi rupane wajah yaqau tumibo bihi kelawan ladzi ghalibudz dzanni apa lumrahe penyono
fayarji'u an istihadihi ilal masmu'i. Fayarji'u mongko narik bali sapa kullu wahid an istihadihi saking istihade ilal masmu'i maring perkara sing dirungu. Yang kedua, kemungkinan yang kedua, ketika Nabi sudah meninggal, sahabat sudah berada di banyak wilayah. Kemungkinan yang kedua ini begini, sudah ada diskusi ketika ada permasalahan itu diputus, tetapi kemudian ternyata hadis yang menjelaskan itu muncul sehingga kemudian mau tidak mau hadis itulah yang diutamakan, ya. Misaluhu utawi contone sing kedua, marwahul a'immatu min anna Abu Hurairah kana min madhabihi annahu man asbaha junuban fala saumalahu. Nah, ini pertama. Abu Hurairah sampai di pendapat gitu, ya. Jadi misalhu tawi contoh yang kedua ini, jadi punya pandangan, tapi ternyata muncullah hadis, ya, muncullah kabar itu lebih kuat sehingga sahabat dengan kejujurannya menarik kembali pendapat itu. Nah, itu yang kedua. Kalau tadi beristihad, tiba-tiba istihadnya sama dengan apa yang pernah diputus oleh Kanjeng Nabi. Ini yang kedua, sahabat ini beristihad, tapi ternyata istihadnya keliru. Sehingga kemudian sahabat menarik kembali istihadnya karena ada hujah yang lebih kuat. Jadi seperti itu, sangat natural sekali. Contohnya, misaluhu marwahul a'immatu min anna Abu Hurairah kana min madhabihi annahu man asbaha junuban fala sauma lahu. Contohnya adalah apa yang diriwayatkan oleh para imam-imam madhab, bahwa salah satu madhab Abu Hurairah itu man utawi sapa ae asbaha iku isu-isuan sapa man junuban iku junub fala sauma mongko ora ana poso iku maujud lahu keduwe man. Dadi wong nak junub ya ora poso. Oh, junub bar subuh junub misalnya, wah ini posone batal berarti. Ya, itu berarti junub ora poso. Hatta akhbarathu ba'du azwajin nabi bi khilafi madhabihi faroja'a. Ini kata akhbarat sehingga ngabari hu ing Abu Hurairah ba'du azwajin nabi sapa sebagiane pira-pira garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngabari bi khilafi madhabihi kelawan bedane utawa bedani pandangane Abu Hurairah. Akhire faroja'a mongko narik bali sapa Abu Hurairah ai madhabahu. Jadi yang yang mengingatkan ini langsung, ya, salah satu istri beliau. Lha Abu Hurairah iku piye? Wong junub ora poso iku piye? Senajan junub durung adus, ya tetep poso. Adus sing kon ape salat subuh. Rada kawanan-kawanan sithik. Kadang junub durung adus ya tetep poso. Ini dan itu banyak kemudian kita pakai dalam mazhab kita. Dulu pernah terjadi Abu Hurairah itu sempat punya pandangan seperti itu. Ya, jadi ini kedua, kemungkinan yang kedua. Yang pertama tadi sahabat beristihad, kebetulan istihadnya sama dengan apa yang diputus oleh Rasul. Yang kedua, sahabat beristihad, ternyata istihadnya keliru, kemudian sahabat itu menarik kembali, ya, istihadnya. Dan yang ketiga, wasali sualan utawi kaping telune wujuh
Wasalisu an yablughul hadisu. An yablugha yen to sampai hu ing sahabi al hadisu apa hadis. Ini yang model yang ketiga. Walakin la alal wajhil ladzi yaqa'u bihi ghalibudzon. Walakin tetapi la alal wajhi tekane hadis iku la alal wajhi ora ing atase arah, ora ing atase dasar alladzi rupane wajah yaqa'u tumiba apa ladzi bihi kelawan hadis ghalibudzoni apa kuwate dzon. Berpendapat kemudian ada hadis. Loh, dulu Nabi begini, tetapi hadis itu dirasa tidak kuat. Sehingga akhirnya apa? Yang diambil adalah tetap hadisnya atau pendapatnya? Pendapatnya, karena hadisnya tidak kuat. Beda yang pertama tadi, ijtihadnya memang sama dengan Nabi. Yang kedua itu kuat, jadi ijtihadnya keliru dan ada hadis yang kuat sehingga ijtihadnya dicabut. Ghalibuddzon. Yang ketiga ini ada hadis tapi rasanya tidak kuat, ya, sehingga ijtihadnya kemudian tetap dipertahankan. Wa thalisuhu an yablughul hadisu walakin la 'alal wajhil ladzi yaqa'u bihi ghalibudzonni. Akhire falam yatruk ijtihadahu bal, ya, ta'ana fil hadis. Ya, bahkan hadisnya ini dianggap bermasalah. Falam yatruk mengko ora tinggal sapa sahabi ijtihadahu ing ijtihadi meskipun ada hadis bal balik ta'ana, ya, nganggep keliru, asalnya menikam, ya, sapa sahabi fil hadisi ing dalem hadis. Contohnya misalu tai contone salis marwahu ashabul usul ma iku riwayat ngriwayatake ing ma ashabul usul sapa pira-pira sahabat usul min anna Fatimah binta Qaisin saking sak temene Fatimah binti Qais syahadat iku bersaksi sapa Fatimah inda Umaro ing dalem sandinge Umar ibnil Khattabi bi annaha kelawan sak temene Fatimah kadat iku ana sapa Fatimah mutallaqatan iku ditolak mutallaqatas salasi, nah iku ditolak telu sapa Fatimah. Falam yaj'al mongko ora ndadekake laha maring Fatimah Rasulullah sinten Rasulullah nafaqatan ing nafaqah wala sukna lan ora omah. Jadi pernah Fatimah binti Qais ini menghadap Sayyidina Umar. Wahai Khalifah Amirul Mukminin, saya ini pernah ditolak 3, tapi diputus Nabi, tidak dapat nafkah, tidak dapat tempat tinggal. Loh, masa ngono? Padahal itu putus Nabi ya ada. Ya kan berarti ada hadisnya ya. Nggih Nabi sing putus kok. Wah. Oh, ketoke kok meragukan. Mula ya. Farodda Umaru syahadataha. Farodda mengko nolak Umaru sapa Umar syahadataha ing persaksiane Fatimah binti Qais wa qala lan ngendika sapa Umar la natruku kitaballahi biqauli imraatin la nadri asodaqat am kadzibat tetep laha an-nafaqatu was-sukna. Ya, kata Umar, aku tidak akan meninggalkan kitabullah sebab ucapan seorang perempuan yang aku tidak tahu apa dia benar, apa dia salah. Wallahu alam iku kowe tau diputus ngono iki mbok kowe bodoni mbok ora ning ora cocok iku ya. Kudune ya entuk nafkah, entuk tempat tinggal. Nah, ini ada hadis tapi hadisnya kemudian dianggap bermasalah sehingga diputuskan menyelisih hadis. Bahkan di sini ada penguat wa qalat Aisyah radhiyallahu anha ya Fatimah ala tattaqillah yakni fi qauliha la sukna wala nafaqata. Bahkan Sayyidatina Fatimah Sayyidatina Aisyah ibunda Aisyah ini pernah istilahnya
apa ya, apa istilahnya? Jadi temenan ora kowe hati-hati ya, itu keliru ya, itu pernah mencela ya. Wa qalat Aisyah radhiyallahu anha ya Fatimah ala tattaqillah. Ana ta ora ya wedi sira Allah ing Allah. Kowe ora wedi temenan, mosok Kanjeng Nabi yakni fi qauliha la sukna wala nafaqah. Temenan mosok Nabi mutus tidak dapat nafkah dan tidak ada. Nggih, saestu. Tapi meskipun ada persaksian mengatasnamakan Nabi, bahkan dia sendiri yang dulu diputus oleh Nabi, tetap ini kemudian diabaikan. Ini wajah yang ketiga. Ada lagi wajah yang wa misalun akhor ini ya, yang tidak, yang diabaikan ini. Wa misalun akhor lan contoh yang lain. Ruwa meriwayatake as-Saikhoni sapa Bukhari Muslim annahu kana min madhabi Umar ibn al-Khattab anna tayammuma la yujzi'ul junubal ladzi la yajidul ma'a. Iki anu ini kebalikan. Istilahnya iki Umar ini ganti Umar yang kena masalah ini ya, yang sing mau Umar ya menolak persaksian hadis, iki ganti Umar iki. Umar sing jadi titik permasalahannya Umar. Misalun akhor contoh lain, rawa as-Saikhoni annahu saat temene kelakuan kana min madhabi Umar ibnil Khattab. Umar pernah berpandangan anak tayamuma sak temene tayamum la yujzi'u iku ora nyukupi apa tayamum al junuba ing junub alladzi rupane junub la yajidu ora nemu sapa junub al ma'a ing banyu. Nak ana wong junub anak tayamuma la yujzi'ul junubal ladzi la yajidu dul ma'a. Ana wong junub menanggung hadas besar ora ana banyu. Hape hadus, junub kan wajib mandi, ora ana banyu. Oleh tayamum ora? Wah, ora iso. Tayamum apa? Tayamum kan cilik-cilikan. Cara Umar ngene. Tayamum cilik-cilikan. Iku batal hape wudhu ora ana banyu. Nah, iku tayamum. Lah nak junub atas gede, wah barang gede pada no barang cilik ya, ora iso, nak men untuk tayamum. Wes akhire Farowa indahu Ammar, ya mongko ngriwayatake indahu dalam sandinge Umar Ammarun sapa Ammar, annahu sak temene Ammar kana ma'ahu fi safarin fa asobatu janabatun walam yajid ma'an fatama'aka fiturabi fadzakara dzalika an Rasulillah wa qala innama kana yakfika an tabhalaha kada wa daraba biyadihil ardo famasaha bihima wajhahu wa yadaihi. Iki gede Umar sing didebat. Umar yang didebat, ora mau dene didebat semua. Iki gede Umar ya. Akhirnya bareng Umar ngendikan nak wong junub ora ana banyu iku ora oleh tayamum, ora cukup tayamum. Iku Ammar ini, nah, saksinya Ammar. Farwa meriwayatkan dalam sandinge Umar Ammarun sopo Ammar, anahu saat temene Ammar kana iku ono sopo Ammar mahu sertane Umar lho. Kan kula nate kalian jenengan malah pas perjalanan biyen niku lho kula niku junub lho. Fa asobat mongko menimpahu ing Ammar janabatun apa jinabat ya antarane perdebatannya Umar karo Ammar iki. Umum pas pelaku bareng biyen niku kok. Walam yajid lan ora nemu sapa Ammar ma'an ing banyu, wah junub ora banyu piye iki.
Fatama aka mongko gulung-gulung sapa Ammar fiturabi dalem debu ya. Wah, nek wudhu iku tayamum wajah karo tangan. Lah nek adus berarti ya gulung-gulung. Iki ciri gabul lawu temenan iki. Gabul lawu. Fadzakara dzalika an Rasulillah. Pada karo mongko nutur sapa Ammar dalika ing mengkono an Rasulillah saking Kanjeng Nabi. Akhirnya disampaikan maksudnya ya. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi, innama kana yakfika innama kana angin pestine ana sapa Ammar sapa kelakuan ya yakfi iku nyukupi ka ing sira. Oh iki paile kepailen. Saya ulang. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi innama kana angin pestine cukup utawa ana ya. Yakfi iku nyukupi ka ing sira apa antafala yen tong lakoni sira hakadha ing kaya mengkene. Ora usah gulung-gulung ngono ya. Wadorobalan mukul sapa Kanjeng Nabi biyadehi kelawan asta lorone Kanjeng Rasul al ardo ing bumi artine ing lebu famasaka mongko ngusap sapa Kanjeng Nabi bihima kelawan yadaihi wajahahu ing wajahe Nabi wa yadaihi lan asta lorone Nabi. Ya nanti ada perbedaan lagi. Asto loro itu sampai sini ya kok atau tetap sampai mirfak. Ini bisa berbeda lagi ya. Tetapi intinya di sini Ammar bersaksi bahwa dulu saya pernah ya junub, tidak ada air, aku gulung-gulung, kemudian itu disampaikan pada Nabi. Nabi ternyata menjawab tidak usah begitu, cukup yaitu tayamum pada wajah dan dua tangan. Bareng diceritani ngono, apa yang terjadi? Falam yakbal Umaru mongko ora nampa sapa Umar. Wah, ora iso. Wah, ora iso, ora masuk akal iku. Lho, biyen kejadiannya kali jenengan no. Iya, tapi putrane Nabi ngono ora masuk akal. Mosok ngono. Falam yakbal moko ora nampa Umaru sapa Umar. walam yanhat indahu hujjatun tuqawi qawama yutuqawi mumarra'ahu fihi hatta stafadul hadisu fit tabaqatis tsaniyati min turuqin katsiratin wad mahalla wahmul qadihi fa akhadhu bihi. Ya ini kalai akhirnya. Walam yadhat lan ora apa ya, ora muncul ya ing dahu ing dalem candinge Ammar hujatun apa hujah tuqawimu kang menguatkan apa hujah ma ing perkara ro'a ningali sapa Ammar hu ing ma fihi ing dalem masalah iki. Wah, kandhane ra ngandel piye iki. Hatta akhirnya kowe tau dungu Kanjeng Nabi ndika ngene, hatta stafado sing Ammar wis ora berkutik ya. Ora iso Ammar. Ngono piye? Buktine ndi ya? Tidak mau menerima Umar ini. Hatta stafado sehingga dadi akeh asale kebak ya. Al hadisu apa hadis fit tabaqatis saniyah ing dalem tabaqat saniyah. Jadi kemudian hadis-hadis ini ternyata banyak sekali perawi-perawinya. Min turukin katsiratin sanging pira-pira dalan katsiratin kang akeh sehingga wat mahalla lan dadi apa istilahnya dangkal ya, lemah wahmul qadihi apa persangkaane wong kang mencela yaiku maksudnya Umar. Jadi apa yang disangkal oleh Umar akhirnya menjadi lemah. Fa'aqadu mongko padha mengambil sapa ulama bihi kelawan hadis. Akhirnya apa yang disangkal Umar itu tidak dipakai.
tetap menggunakan hadis tadi. Jadi ini artinya bahwa ada yang meskipun ada hadisnya kadang ditolak. Ya, tadi, tetapi ada juga kasus ada hadisnya ditolak, tapi saking banyaknya perawi-perawinya, akhirnya ulama-ulama sekarang mengambil berdasarkan hadis yang banyak. Itu 3 wajah atau 3 kemungkinan-kemungkinan yang pernah terjadi ya ketika para sahabat berijtihad. Sehingga untuk menutup pengajian ini betapa ya ijtihad sahabat itu sangat natural, sangat terbuka ya, sangat cair. Perdebatan ada, bahkan menolak pandangan juga ada, tetapi di situ ada dinamika berpikir yang penuh disinari oleh nur kenabian, nur ketuhanan, sehingga ini menjadi khasanah kekayaan Islam tanpa ada pernik-pernik pertikaian bahkan perpecahan, tidak. Jadi biasa ya, diskusinya menghangat, diskusinya mungkin semakin memanas, tetapi tetap dalam kekeluargaan, dalam persatuan yang solid. Dan sejarah sahabat itu mencerminkan budaya tersebut. Mereka bisa berbeda pendapat, berbeda pandangan, tetapi akhlak, muruah, menjaga kebersamaan, menjaga persaudaraan, menjauhkan diri dari perpecahan, bahkan pertikaian, itu sangat-sangat ya mereka jaga sebagai warisan dari Kanjeng Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga dengan demikian, sekali lagi, perbedaan adalah sunnatullah. Dengan perbedaan ini kita menjadi tercerahkan dan wawasan kita semakin terbuka. Tsumma qala wa rabi'uha an la yasilu ilaihil haditsu aslan wallahu a'lam bissawab. Billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.